di'ak, Natál, ha'u-nia boas festas ba maluk sira hotu ne'ebé maka hakbesik ba iha Timor Post. Natál katak ita-nia esperansa. Esperansa tanba Jesus mai moris ona iha ita-nia leet. Maromak ida ne'ebé mak hadomi tebes ita, haluha tiha ita-nia salan sira, haruka nia Oan atu mai salva ita. Esperansa ba nasaun, bainhira ita simu Jesus, nia hodi la'o hamutuk ho ita iha lia-loos no justisa nia laran. Iha família nia laran mós hanesan, esperansa iha bainhira Jesus tama iha ita-nia família. Iha Belém, ema sira Belém la fó fatin ba Jesus. Tanba ne'e ikus mai família naksobu, Herodes haruka oho labarik sira hotu. Esperansa ba joven sira, bainhira joven haree ninia futuru, nia labele la'o mesak, nia la'o ho Jesus. Esperansa ba adolexente, boot daudaun haree Jesus hanesan dalan lia-loos no moris. Esperansa mós ba ki'ikoan sira. Ba sira ne'ebé iha susar laran, terus laran, katuas ferik, moras, kiak sira, Jesus mak fó solusaun. Jesus ita-nia maksoin. Ne'e duni, ha'u-nia boas festas ba maluk sira hotu, maibé husu mós atu hotu-hotu loke fuan laran ba Jesus, hanesan Amu Kardeál dehan, haluan ita-nia tenda, fó fatin ba Jesus. Atu nune'e Jesus mai tulun ita iha ita-nia realidade sira, ita-nia susar sira. Hasai ó-nia sapatu, katak hateke ba ó-nia realidade ne'ebé presiza Jesus. Boas festas ba hotu-hotu, parabéns, boas festas mós ba Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.